Next one, I would like to invite Mr. Marcus Wiese, International Organization Representative, come to say a few words, please. Thank you. My presentation. Okay. All together. Okay, I want to talk to you about Laos and the influence of the foreign countries. Translation in Lao. Okay, you want to translate? Slowly. You want to translate it now? Okay, I speak slowly. Okay, Laos and the influence of the foreign countries. It is at first a short historical side. Most of you know everything about the Lao history, but today we have some international people here that don't know everything. Yeah? So I explain a little bit. Yeah? ก็เป็นจะอธิบายประวัติศาสตร์ของเราในนึงเพราะคนลาวก็รู้แล้วประวัติศาสตร์เราแต่ว่าเรามีพี่น้องเขมรมามองนำแล้วเราก็อยากเล่าในนึงเพราะเราชำนาญทางเรื่องประวัติศาสตร์ของโลก Okay, I hope you can see the first picture. This is Laos at the lucky side. Laos in the 16th century, the real Laos. But this country is not the today's Laos. นั้นแผนที่นี้ลาวในศตวรรษที่16บอกแต่ว่าเมืองลาวตรงนี้บนมีรูปแบบแผนที่แบบนี้แล้ว The first influence came in the side of the colonial age. It's similar like in Africa, as we know. Borders pulled out without consideration on the population and their homeland. พวกประเทศอื่นที่ยักมาเอาดินแดนของลาวนะมันมีแผนที่ลาวยังเป็นแบบนี้คือพวกประเทศฝรั่งเศสบอกที่มาเอาประเทศลาวเอาเขมรเวียดนามเป็นผู้มันขึ้นถึงพระเจ้าไปเอาอยู่ประเทศแอฟริกา Here you can see Laos has been split into a western part and an eastern part. The eastern part became part of the French colony Indochina in the 19th century, and the western part became part of the Kingdom of Siam. คือแผนที่สองอันนี้แสดงให้เห็นว่าอยู่ฝั่งหนึ่งนั้นเป็นหัวเมืองขึ้นของฝรั่งและอีกฝั่งหนึ่งนั้นเป็นฝั่งเป็นประเทศสัญญา And here you see Laos today. This is a small country with only 6,800,000 people. It's the number of people from December 2010. อันนั้นประเทศลาวเดี๋ยวนี้มีประชากรประมาณ6 ล้านกว่า statistics ในปี 2010 And now one interesting detail. On this side of the Mekong River, the Thailand part of Laos, here are 29 million Lao people. The most Lao people are in today's Thailand. คืออยู่เมืองลาวแท้ๆในปัจจุบันนี้มีประชากรแต่6 ล้านกว่าแต่อยู่ฝั่งไทยประเทศไทยนั้นมีประชากร29 กว่าล้านที่มีเชื้อชาติลาวเป็นเชื้อชาติลาวมาก่อน But there were more foreign influences. The next one has been the occupation of Laos by Thai and Japanese troops in 1942, today's Laos. 1942มีมันยังก่อน What is it? It was an occupation of Laos by Thailand and Japanese troops in 1942 during the Second World War. 1942มันญี่ปุ่นกับไทยได้มาควบคุมเมืองลาว
after the Second World War, the countries of Indochina declared themselves for independence. หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองประเทศที่ว่าเป็นประเทศอินโดจีนเก่านั้นได้ประกาศตนว่าจะเป็นประเทศเอกราช In Laos, December 12, 1945. อยู่เมืองลาวนั้นวันที่12เดือนธันวาคม1945 But it was only for a short time. 1 year later, the French troops came back and next a re-occupation in 1946. ปีหนึ่งต่อไป1946ฝรั่งกลับขึ้นมาแล้วก็มาปกครองเมืองลาวอีก And now new travel camps. There was a new idea, the Cambodian people knows about it. I talk about this problem. Ho Chi Minh wanted an Indochina Union under his own leadership. แล้วก็ต่อไปอันกับพวกเวียดนามบอกโฮจิมินห์บอกก็อยากได้ประเทศลาวประเทศเขมรนี่ไปเป็นข้อมูลขึ้นของพวกเพิ่นในการควบคุมของประเทศเวียดนามคือชาวเขมรได้รู้จักนั้น And we know the Communist Party of Vietnam, they don't stop this kind of politics. It's until now. What did you say? The Communist Party of Vietnam don't stop this kind of politics. It's until now. พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามบ่มีการหยุดย่อนที่จะปล่อยให้พวกประเทศนี้ดำเนินชีวิตของเจ้าอย่างเสรี Horrible what happened. We know Indochina War and Vietnam War, 30 years of civil war. พวกเขาคือพวกจะเขางูนั่นแหละว่าอยู่ประเทศอินโดจีนก็มีศึกสงครามต่อสู้กันภายในประเทศเป็นกำหนด30 ปี I don't want to speak a lot of this war. Look at the next pictures. This is the result of the two Indochina wars. The result, after 30 years of civil war, the population was decimated by Laos and bombed the country. During the Vietnam War, were dropped on Laos as many bombs as during the Second World War over Europe. หลังจากเมื่อมีสงครามอินโดจีนสงครามเวียดนามประเทศลาวถือทิ่มระเบิดอยู่ในมีการทิ่มระเบิดในเมืองลาวนะทั้งหมดนั้นเท่ากันกับทิ่มระเบิดอยู่สงครามโลกครั้งที่2ในยุโรป Even today, the country has a problem with unexploded bombs. ปัจจุบันนี้ประเทศเราก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับระเบิดที่ยังบ่แตกเถื่อนนั้นยังฝังอยู่ในพื้นดิน And people are dying until now when they และมีคนตายที่ว่าไปเหยียบระเบิดแตกที่ว่าพวกประชาชนไปทำมาหากินบ่รู้จักว่าระเบิดมันอยู่บนใดแต่ถือระเบิดตายมีหลาย Okay, but what about Laos today? Look at the economy problem. That's the first problem we have today. ปัญหาของประเทศเราในปัจจุบัน At first, I will show you something about the balance of trade in Laos. Imports, exports. The import-exports in 2007 has been $1,199 million, US dollars. เกี่ยวกับเศรษฐกิจในลาวเนาะเกี่ยวกับการค้าออกการค้าเข้าบนจือได้พบทานและกสิฟังเอาเองเนาะเรื่องว่าได้เงินเท่าไหร่ balance of trade. Most important import partner in this year has been Thailand with 60.5%. The second was China with
more than 10%, after that Vietnam and Singapore. Can you stop for me too? Oh, you can't read? Oh, sorry, you can't read it. Or maybe I can make it a little bit better? You can read it better? Yeah, we have the most important import partner for Laos is Thailand with more than 60.5%. สินค้าเข้าแปลว่าลาวเอาสินค้ามาจากนอกประเทศนั้น65% มันมาจากประเทศไทยต่อไปมันประเทศจีนแล้วก็มีสิงคโปร์ Yeah, the second is China with 10% and Vietnam. The communities are machinery and equipment, vehicles, food consumers and goods. The exports in 2007, it was $720 million. วันนี้สินค้าออกเอาไปขายนอกประเทศ Most important export partner is Thailand too, with 90%. What did we export? We export garments, wood, products, coffee, electricity and tin. สินค้าออกก็ส่วนใหญ่ก็เป็นไฟฟ้าไปหาประเทศไทย And also the second in 2007 has been Vietnam, 13%. แต่ว่าปี2007นั้นส่งออกไปเวียดนามนั้นประมาณ 13% After that, France, Germany and the United Kingdom. ต่อไปก็เป็นฝรั่งอังกฤษเยอรมันสหรัฐอเมริกาส่งสินค้าออกไปหาประเทศพวกนี้ This is the situation from 2007. Now let's have a look at the actual situation. นั้นมันปี2007ก็นี่ปี2011นี่เป็นยังไง In 2010, the exports got up to $1.5 billion. ปี2010สินค้าออกนั้นตกเป็นเงินโคตรกว่า Thailand has grown up to 66%. ส่งไปประเทศไทยประมาณ 66% China grows up to 11%. ไปเมืองจีน 11% And Vietnam is a little bit less, only 5%. 5% ไปประเทศเวียดนาม In the exports, grows up from 720 million to 1.950 billion. Yeah. เข้าไปเมื่อกี้นั้นมันเป็นสินค้าเข้าเนาะวันนี้มันสินค้าออก Oh, there's a type mismatch. 1 billion. It's a typo, I see it here. Yeah. Well, this is constant the trade balance. It's only 1 billion. In 2010 here, with a small type mismatch here on this here, I see it here. Yeah. The export partner has changed. Germany and the United Kingdom is less, it's only 4 and 3%. More important became Vietnam and China. แต่ว่าสินค้าออกนี่ไปหาประเทศเวียดนามกับจีนหลายกว่าประเทศยุโรป So the consequence is that the Laos economy generates per year a foreign trade deficit of more than 450 million per year, every year. แต่ว่าเศรษฐกิจของเรานะมันมีการขาดดุลการค้าบอกค่าดุลพูดถึง Okay. The next problem, the first problem is the deficit and the balance of trade. The next problem is this. You know, you can see what it is. This is money. Money in corrupt hands.
And we can see it at the Transparency International Report 2008. This is the rank. You see? The best country, the best balance at the Transparency International Report is Denmark. It's number 1. Yeah? Denmark is the best. Less corruption in the world. Denmark is super. Australia, very good. Place number 9. Hey, that's over the first 10. Germany, not so good. 14. Oh, okay, that's all right. 14. Yeah, no, we have 14. Sorry. But very harsh. Laos, place number 151 from 180. This is a place Laos had it together with country, they stayed actually in a civil war. A country like Somalia, countries like Ethiopia, yeah? Place number 155. Sorry, that's too much. ประเทศลาวเป็นประเทศที่151ประเทศที่ว่าทุกอย่างในโลกนี่ว่า Okay, this is a Transparency International report about corruption. The best one was Denmark, place 1. เป็นประเทศที่ว่าแกงข้าวสะอาดที่สุดที่หนึ่งnumber 1เป็นเดนมาร์ก Australia on place number 9. ออสเตรเลีย number 9 Germany 14. Laos, place number 151. ลาวนี่เป็น number 151ที่ว่ามีการแจ้งข่าวในการบริหารประเทศ This is like the country stays in the civil war. อันนั้นเพนนี่ว่าอันนั้นคล้ายๆเขมรกับใกล้ๆกันนั่นแหละอันนั้นเมื่อใกล้ๆกัน So we have a national budget with a deficit of about 8% of the gross domestic product every year. แต่ว่างบประมาณแห่งชาติมีการมันคาดเกินhow many percent? 8% every year. แต่ว่างบประมาณแห่งชาติมันไม่เคยพอจะเพื่อหรอกใน8% But how do they finance it? Who pays? เอาเงินมาจะใช้ The first answer is foreign aid. Oh, sorry. This is at first the structure. After that, we come to the payment. Now about the structure of the Lao economy. 80% of the people are working at the primary sector. There are 75% of these people working at the agriculture. ประชาชนลาวนะ 75% นั้นแปลว่ามันเก็บทำมาหากินด้วยการปลูกฝัง But these 75% people have only 30% of the GDP. Gross domestic product. 30% ของ 75% นั้นมีรายได้ซื้อเข้าไปอยู่ในระบบที่วัดบัตรลึกได้นอกจากนั้นแบบมีประโยชน์อย่างเลย 30% ของ 75% มีรายได้ไปจดจับได้วิเคราะห์ได้ทุกอย่างได้ประมาณ So the most people are working, but for what? For nothing. Yeah. That's the problem. Yeah. 75% of the people has 30% of the national income. You can see. มีแค่30% ที่ว่าได้เงินเข้าไปเป็นงบประมาณแห่งชาติการให้ไปทางอื่นเข้าของ So everything in Laos depends on the development aid. Who pays?
The most important donor countries, at first we have Japan, 100 million US dollars every year. แต่ว่าเงินเอามาจากใส่เอามาจากการช่วยเหลือของต่างประเทศเนาะแต่ว่าประเทศญี่ปุ่นนี่ไปซอยประเทศลาวนะ100 ล้านดอลลาร์ต่อปีทุกปี The second, China, every year 30 million US dollar. แต่ว่าประเทศที่ต่อไปนั่นเป็นประเทศจีนที่ว่าซอยปีหนึ่ง30 ล้านดอลลาร์ US And the next donation from a single country is Australia, 16 million US dollar per year. ต่อไปในประเทศออสเตรเลียที่ว่าไปซอยปีหนึ่งประมาณ16 ล้านดอลลาร์ US 16 million US dollars. 16 ล้าน The European Union altogether they spend 50 million US dollars every year. 50. ประเทศยุโรปนะห่วงเข้ากันนะซอยปีหนึ่ง50 ล้าน The donor countries are France, Germany, Sweden, Belgium, and Luxembourg. 5 ประเทศที่รวมเข้ากันนั่นเป็นฝรั่งอังกฤษ Germany, เยอรมันสวีเดน Sweden. Germany spends 16 million US dollars together. so far Oh yeah, ไปเยอะ 16 per year, every ไป year. เยอะเยอรมันนั้นซอยปีหนึ่ง16 ล้าน But there's much more money for Laos. There are further 61 million US dollar from super regional development projects at the European Union. It's not only รัฐบาลลาวยังได้รับอีกตื่น61 ล้านดอลลาร์ for construction มาจากประเทศยุโรป super rich แปลว่าพวกที่ทำดีมีเงินหลาย super rich überregional, also für die ganze Gegend, nicht nur für Laos, sind Projekte, projects for Southeast Asia. not only for Laos Not only for Laos, yeah, but Laos gets $61 million of these projects. Projects they are for the whole area. แต่ว่าลาวได้รับ61 ล้านเพื่อการพัฒนาโครงการต่างๆ The volume of the current project is about this month 57 million US dollar. This month from where in Laos, the current project in this month 57 million. ว่าเดือนนี้นี่นะการช่วยเหลือเพื่อโครงการให้ลาวนะประมาณ57 ล้านดอลลาร์เดือนนี้ And the total promise of the donor countries for the next 3 years is 540 million US dollars for the next 3 years. แล้วใน3 ปีต่อไปนี้พวกประเทศที่ว่าได้มาช่วยเหลือแล้วนะจะเอามาช่วยประมาณ500อะไร540 million. 540 ล้านดอลลาร์ใน3 ปีต่อไปนี้ For the next 3 years. next 3 years The total 3 ปี promise. ต่อไป But there's more money for Laos. Oh, really? You see, these are the investigations for Laos. And the most important investments in Laos are from China, Vietnam, and Thailand. You can see that this number. and let's see too wide แปลว่าประเทศสำคัญ3 ประเทศที่ไปลงทุนอยู่ในประเทศลาวแม่น
1เวียดนาม2จีน3ไทย But there is a difference in this investment. While China makes some big projects like the dam projects, large projects, Thailand makes very small projects. These are only from private companies, these investments, from small companies. แต่ว่ามีการแตกต่างในการไปลงทุนเนาะสำหรับเมืองจีนไปลงทุนจะสร้างเขื่อนบ่อเชื่อมอย่างเป็นการลงทุนใหญ่ส่วนไทยนั่นไปลงทุนโครงการเล็กๆน้อยๆ The Vietnam investments are mostly in the countryside and in the forest sector. การลงทุนของเวียดนามมันอยู่ในทางนอกทางป่าไม้พุทธเพราะนาเขาคือเขาเข้าใจนั่นแหละเป็นไปให้อยู่ทางเขตนอกเขตป่าไม้ลงทุนอยู่ทางเขตป่าไม้พุทธเวียดนาม China's latest project is a high-speed railway through the north of Laos from China to Thailand. แต่ว่าโครงการสร้างของจีนขั้นสุดท้ายนี่มัน the train high speed train high-speed train, yeah. มันโครงการสร้างรถไฟเร็วไว้จากเมืองจีนผ่านเมืองลาวมาหาประเทศไทย Here are investments up to $7 billion. แต่ว่าเขาจะไปลงทุนสร้างนี่นะถึง7 โกดดอลลาร์ US. This project is similar to the most dam projects and is very controversial because it is covered in an area about 5 kilometers on either side of the railway in the disposal of the railway company. การสร้างทางรถไฟนี้ก็มีปัญหาคือการสร้างเขื่อนทางลายแปลว่าทางข้างของทางรถไฟนะ5 กิโลเมตรทางซ้าย5 กิโลเมตรทางขวาตามข้าพเจ้าได้ยินนี่นะแปลว่าข้าเจ้ามีสิทธิ์ไปขุดค้นบ่อไปตัดไม้ตัดหญ้าดู5 กิโลเมตรทางสองข้างนี่นะ Okay, and now we came to the end. What's the result? ผลสุดท้ายสิเป็นอะไร The first result we know is in Laos, nothing happens without the foreign countries. แปลว่าบ่มีหยังที่เกิดขึ้นถ้าว่าบ่มีการช่วยเหลือของประเทศนอกอยู่ในประเทศ Who spends the most money? อันไทยเป็นผู้จ่ายเงินไล่ที่สุด Yeah. The next result, China spends the most money. China decides. Sorry. จีนเป็นผู้ลงทุนไล่ผู้รู้แต่ว่าหมายความว่าอย่างไรมันก็มีอำนาจไล่ผู้รู้มันยังต้องยังต้องไปเสียอะไรดีเนาะนี่ข้าพเจ้าแปลเองนะ The corruption grows, and we have the next problem. แต่ว่าการโซลัดร่วงนั้นก็ดำเนินต่อไปจะมีปัญหา But I think intelligent development aid, intelligent donations can change the country to a better side. ปัญหานั้นแปลว่าที่คือแก้ให้ได้ถ้าว่าประเทศที่ให้ถึงซอยเรือนี่นะใช้ความสลาดหลักแนวน้อยนึงนะมีการบังคับไปในตัวน้อยนึงมันยังสิเปลี่ยนการให้มีการ